Aga Priit, sina seal Faktuaalses kaameras pidid varukast viskama päris palju paroodiaid. Kui me ründame sind äkki mõne küsimusega. Jaa. Urmas Paet, kuidas siis sellega ikkagi on? Kas te lähete Euroopasse või jääte Eestisse? Koostus meie paljude heade koostööpartneritega. Oleme jõudnud otsusele, et praeguses geopoliitilises olukorras vajab Eesti häid ja tugevaid inimesi välispoliitikasse, kellel oleks selge ja tugev poliitiline kreedo. Nii et ma arvan, et sellest johtuvalt on kindlasti kõige parem, kui ma lähen ja teen selle otsuse võimalikult ruttu ära, et kas ma jään Eestisse või ma lähen ikkagi Euroopasse. Aitäh! Mihkel Raud, värske sotsiaaldemokraadina, mida teie Eesti poliitikasse uut toote? Ma jätame hetkeks minu selle poliitikakarjääri kõrvale ja tulen minu kui šoinisti, kui saate või jälgiks siis minu eelmise elujärde tagasi ja küsime lugupeetud ära ex-välisministri Urmas Paedalt, et mis hämamine see praegu oli? Ma saan aru, et saatejuhid on siin noored, ebakompetentsed, higistavad, plädisevad, plödisevad, kurk kuivab ja kõik mis veel, aga Urmas, küsimus oli väga lihtne. Anname selle neile andeks. Küsimus oli väga lihtne. Kas sa oled otsustanud või sa ei ole? Kas sa tahad olla Eesti Vabariigi välisminister või sa tahad olla Europarlamendi saadik? Sest et viimati, kui mina järele vaatasin, oli asja ikka, on ikka asjal vaks vahet. Koostus meie paljude heade koostööpartneritega kutsun üles enda oponenti rahunema. Rahu, Mihkel. Abi on teel. Eesti välispoliitika on kahtlemata kindlates kätes. Selle kinnituseks ma võin öelda, et selle 9,5 aasta jooksul, mil mina olen olnud Eesti Vabariigi välisminister, ühtiga otsust minul ei ole tulnud vastu võtta. Ma usun, et see on alusväärtus, millest lähtun ka edaspidi ning jätkame täiesti kindlal iseseisval välispoliitilisel kursil, milleks on siis ükskõik kohan suundumas Ameerika Ühendriigid või siis Euroopa Liit või siis ikkagi Ameerika Ühendriigid. No see oli ikka tälk jama praegu, see oli ikka jama, Urmas, lõpet ära, kui poliitilised evakorrektsid väljendada ennast, see oli ikka šaiše, noh. Ma ei ole Edgar Savisaar, tema on parimatel päevadel ka kuulnud rohkem vähem demagoogilist juttu suust väljaamas, kui sina siin praegu, kui ta kuskilt Sotsist või Põhja-Koreast mingisuguse sõpruslepingu jälle tagasi tuleb. Po vervist. Tallinna rahvas, tere õhtust. Ma vastaksin endise teleajakirjaniku süüdistustele Tallinna TV kaasabil. Kaamera käib, väga hea. Mihkel, ma ütleksin sulle sama, mida ütles Jürgen Ligi Kadri Simsonile. Mis ta ütles? Tema sisserändaja poeg roosast parteist peaks olema väga ettevaatlik. Ei, seda ta ütles Ossinovskile. Aige. Suured kaunid silmad on alati olnud kinnise suuhal. Ei, seda ta ütles Kaja Kallasele. Aige. Ole vait ära kaaguta. Võt just. Mihkel, ole vait. Ära kaagutaks, ole. Ära, palun lihtsalt ära kaaguta, Mihkel. Keskerakond on ikka rünnatud. Ründas Ansip, ründas Laar, ründab see uus noor, Tarvo või Taavi või Kuagmaier või mis ta nimi on. Aga Keskerakond on muutunud sellest ainult tugevamaks. Monika, kutsu Siret, las ta alistab teri juugidale, las ta toob mulle tabletid, mul hakkas alt praegu. Sellega siis Tallinna TV lõpetab ülekande siis, mitte üldises mõttes. Üldises mõttes Tallinna TV ei lõpeta, see nii kaua, kuni ma seda raha juurde pumpan, aga aga olgu, noh, tobri tõnd ja tara kiige ruuki, noh, tšau makaa.